Jakkale na·simangko politics kal·enga ine anga uia. Mandera aganenga, ia NPP-rangde India a·song gimikko Hindu dakatane BJP-rangming kam ka·enga ine manderangna jangatenga. Anga aganna sikenga, indine agangiparang pap nanggen nai, papna simsakbo. Nokgipa Isol sakantiko nie dongenga. Manderangna tol·e jangatnabe. Tol·e jangatnabe. Da·alo anga iako talatna gita sikenga. Political ge·bri, party ge·bri donga da·alo. Congress, BJP, TMC aro NPP. Congress-ni President, da·ode Kharge ong·aha. Congress-ni President, Madam Sonia Gandhi ong·achim. Madam Sonia Gandhi saksa Italy a·songni Christian mandechim. Catholic bebe ra·gipa, Catholic mondolini mande ong·achim Madam Sonia Gandhi. Italy a·songoni re·bae, Rajiv Gandhiko bia ka·ani ja·mano ua an·tangni Isolko watgale, Catholic toromko watgale, Christian toromko watgale, mite olakkie, Hindu toromko ra·e, sindiltoke, Christian toromko, Jisu Kristoko, Isolrangni Isolko, Gitel Isolko, Christian toromko janggile, watgale ta·ra da·o Hindu toromko ra·aha. Gitel Isol namnikenma? Toromko iara kal·ake rojahama? Angade chanchia, Madam Sonia Gandhini toromko dake kal·ake roani gimin Congress party-rang sao nangakon ine angade da·alo chanchi man·a. Da·alo uni Congress mai ong·jok? Congress bon·kimajok, ripengrang. Da·alo Congress-ni President, Mr. Kharge, Rahul Gandhi aro Sonia Gandhi Hindu ong·jama? Sawa jegen da·alo? Ripengrang, je Congress dilgiparang da·alo NPP-ko jaksiotenga. Na·simangni President, Mr. Kharge, Mr. Rahul Gandhi, Madam Sonia Gandhi, ian miteko olakkigipa aro Hindu toromni dilgipa ong·a. Na·simang jegenma da·alo? Gnigipa, BJP-ni President ba apsan. Narendra Modiko agangenma, Prime Minister. Amit Shahko agangenma, da·alo President Mr. Naddako agangenma. BJP-ni President Mr. Nadda, uaba Hindu toromko ra·gipa. Gittamgipao, Trinamool Congress President, Madam Mamata Banerjee. Da·alo ia manderang ga·su ga·su aganenga. Da·alo TMC-ni manderang aganchakbo. Ia Madam Mamata Banerjee-ra badia mondolio, badia mondolini ong·a? Badia mondolio napola? Badia mondolio gilja re·enga? Madam Mamata Banerjee-ra Christian ma? Christian ong·ja ripengrang. Iaba Hindu toromko ra·gipan, mite olakkigipan, sindiltokgipan. Da·alo ia manderangsa Hindu, uamangni President Hindu toromko ra·giparang uarangsa bate Christian-ni gimin NPP-ko da·alo jaksiote bading kattako badinge cha·enga. Da·alo NPP-ni gimin aganchakgnok. Ripengrang, P.A. Sangma, A·chik a·songni dilgipa, saksa Christian mande ong·a. Ua parliament aganjok, ia Christian-rangko India a·song ong·jamaina, a·gilsak gimik ong·jamaina, sinjetnabe, sinjetaniko on·nabe, India a·songna Christian toromrang, Catholic mondolirang, Baptist mondolirang, dingtang dingtang biaprango skul rikaha, college rikaha, hospital rikjok, bang·a manderang poraie skina man·e, da·alo dal·baaha. Dal·jok chu·jok, unigimin Christian-rangko sinjetnabe ine P.A. Sangma parliament-o India a·songni manderangna agane donangjok. Bia uia, angni ja·mano ia tribal manderangko, A·chik a·songni manderangko, Christian-rangko sinjetaniko on·gen ine uia. P.A. Sangma ia NPP party-ko an·chingna kulie donangaha. Ia NPP party, ian Christian toromko ra·giparangna, tribal jatrang chong·motan a·brini a·dokni manderangna, angni ja·man janggilo, ia National People's Party, a·brini a·dokni manderangna, milam gita, sepi gita ong·china, ine NPP party-ko ge·songe donangaha. Aro unbaksana, ia Christian toromko ra·giparangna, ia NPP party, milam gita, nokdring gita, chelchakgipa, wanachakgipa ong·china, ine NPP party-ko bikate donangaha. Ripengrang, iako ramram dake bikotna na·simang uibo. Da·alo, A·chik a·songni manderangna da·alo agane donangna gita sikenga. P.A. Sangma, saksa Christian mande ong·ani gimin. Jensalo ia NPP party-ko bikotachim, Ia NPP party-ko Reverend bikotani salo Reverend Puram M Sangma. Bang·a Isolni manderang nokkolrang re·bae ia National People's Party-ko Jisu Kristoni kattachi, Gisik Rongtalgipachi, Isolni bilo pakwatesa ia National People's Party-ko de·songaha. Aro Reverend maiko agana, P Sangma maiko agana, iani vision ia National People's Party, jatrangna, a·songrangna, chasongni chasongna, patiani ja·pang ong·china, ine agane donangaha. Da·alo agangimin gita, Nokgipa Isol patijok, NPP party-na Meghalaya a·doko sak 30 MLA-ko patiaha. Nagaland a·doko, Manipuro, Arunachalo, bang·a MLA-rangko patijok. Meghalaya a·doko sakgni MP-ko, Madam Agatha aro Dr. W R Kharlukhi MP sakgniko patiaha. Ia bilsini dipet NPP party-o MP sakgittam ong·gnok, Madam Ampareen, W R Kharlukhi, Madam Agatha sakgittam MP-ko an·ching nikna gita sienga. Ripengrang, iarangan Pa Isolni patigimin bite ong·a. Da·alo iani President Mr. Conrad Sangma. Conrad Sangmara Hinduma? Conrad Sangmara Muslima? Da·alo na·simang nikgen. Congress, BJP, Trinamool Congress, na·simangni sakgittam party-ni leader-rang, president-rang gimikan Hindu toromko ra·giparang ong·a. Da·alo ia National People Party President Conrad Sangma saksa Catholic bebe ra·gipa.